We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Haleluya, kerikyan tanga men duri bata. Ena sero ni kalau ena mataka ni singa binaka ndende ni kuwa. Na kalau binaka na kalau darung garabatiko. Haleluya. Na kalau ya londina. Erau ni daru main duri tiko kina na mataka ni kuwa. Men daru mai baka dere dere na dana na singa binaka ndende ni kuwa. Haleluya. Kai tiko na na bosa. Selewe rua selewe tolu da butana ya dana. Okoya sati kuna kenda maliwa na mataka ni singa binaka ndende ni kuwa. Haleluya, nawe kagu na lalama wala ngani kalau. Darurau ni dengu tiko rau kina na mataka ni kuwa. Una mandangai konduri tiko kina. Wakadere dere na tana kima milapeti kemuni. Kima mirakomi kemuni. Iyo na tuini beitui na turanga ni beituranga. Kiria ramoshi kiria ramosade. Iyo turanga muni rokomi.
okemuni na wewe kani mena maila betana na nakalo Jesus ebeni hallelujah kimu moni kusamai yo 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 na wewe kani mena maila betana na nakalo Jesus Ebeni
Jesus. Jesus. Roko toka nayadamuni Jesus Kakilikili nayadamuni Nayadamuni
beti ko mata na singa ni kuwa. Bosa binakata na kalo na mata ni singa dai singa lepo ni kuwa. Baka der ko ya na tuini turanga ni beturanga. Haleluya, binawale turanga. Moni la beti moni roku kobi moni ba. Baka der ko na tuini turanga ni beturanga binaka. Haleluya, binawale turanga. Nawale Jesus. Haleluya. Kimami baka binaka be kimoni na kalo na mata ni singa dai. Nawale turanga na ite kunimbula. Binabale buturanga na yadai ruitale na yadai Jesu Kristo rau kina na kalona baby na kati rau kina na kalona baby na nomne baby ba ko dino ni mami bala balata kem sababu ni binata be kim ni na kalona singani kuwa binabale buturanga na singendai baro kim mami tu me kim rokota nomni bosa nomni bosa dina kia bai kim mami rara maturang kina mami sala nomni bosa na kota mai turanga na pakadengu be ko la ko to mai na singani kuwa la ko bata tu mai na lomo ada no nuingawa baka kina be kata leso turanga na langa ni buru-burongo kim sababu ni binaka tigo be kim ni na kalona singani kuwa na bale buturanga na be masuk ya samai dabuti oti na be sere samai langati baka kina sere talanga menangai langati kim sahabat tatau na kakede tigo be kim ni baka bimbi na nomni bosa turanga na singendai kimami satu me kimami baka rorongo ni baka tabuli di kay mami ni baka ungeti kay mami ni bola na loy kay mami turanga ni kimami kila turanga laka wala nga na bula kimami bula tiko kinongo sana na magiti ko na kalona singa kim na sota pati kay kemuni kim sa papi ni binakati ko be kemuni na kalona singa ni kuwa vi ka kede na may baka dori turanga me labeti rokobi bosa binaketa kitundu nga kina na damuni Jesu Kristo kakwa talendo elo rei na bunongo ni lo rei tundu nga kina kimami dhuba kapaka tama masu senga talada tani ada Jesu Kristo binasar baka lebo ni kuni samai ya to ni memisoro ke baka bula tali wasi bindolo la mandina en tombonga amen donan do masu so lebo sarbana kalone singni kuwa haleluya tor sombutan lontan tam tambe lulu mantabe ko tiga samunggori sana mawi sana matau baka yan rabua baka bula bua bula malaka bula binaka yan rasia bula rem ya usah bula sia Pan rabua, kuni warre dia me bangur, bambula be ko tiga samunggori haleluya ngor ndaw ne sakna may songgo mate nda may songgo bula tigo ne singni kuwa haleluya torto ngono mo kinda ba kain dua tigo mo na zone namba dua kina zone basa mulka vitu baka kina songgo lo tumay tobata ena bukun nanda tal-talangase tal-tal sula skurlo sen tigo rabati kianda baka kina no tumbula tal-tal abati gerto na ngase velutak nda baso so tigi ramandare singni kuwa torto ngono mo kinda baki kanda bakan do kimuni talangan ndami tigo may gorina foya itumba do sa kinda baki tiko na singni kuwa baka wasibi kimuni talangan na sar tigo may biti baka kina besa ibura da kinda baki ramata mandana mata ni kuwa bula binaka haleluya no pambotan talako tigo mani singni kuwa tanan namba tigo may kata-kata tigo na lonta klan do taninga tigo na bola tamu na ko kamera robi baka katarenga na ko kamera turun ko chika samungor ko kamera tigo may se dapat tigo may do nga verua ayo ni o kata-kata ti ko mai ni lako ni bango lako ni lako mai ko na bati ko ya ni kata-kata ti ko ni kata-kata ti ngamai kapag kata-kata ni ko kamea o ti angai do tan tal ti ko mai haleluya iyo haleluya nunggu masu ngai dapo na loto ni singa di ko sana kata-kata na londa tudok ana buku ni bosa ni kalau da barotu men do mai rongata na singa ni ko klani ti ko somer taladir na lako ti ko rosi satakala listal juga serene Australia sekeri ko ambisa ngole so mumai rosi satakala ama indo tiko na de gola kala ka por listal tiko milito mani tale na buli serene na singutu city pakakina na bulan ni iloi bulin rawa laut tiko mga buli Canberra University Australia na le tolu tiko na mbaki na le buli tiko okay onongo ko baka tunga na rarani wanga buka do tunga na bengona ko ronga mai ko romai buka nga ko buka ena pati nga natakata kan turanga se dava ko nga tanto masole kira bangon da sera kana be bakalongata ke tanto na singo ko sana tur tal tunga iki haleluya don teman-teman lingan tadi sini kuan ta masole kira roman dan dur tigonggo abin menatan rombulo rosi pati kiloi masu turanga kim sapa bin binaka be kemuni na kalo na singa lepo ni kuwa ni kuni sapa ka tarbi ka ke nga mere re binaka enak yana ngauna kima mi re turangwa sanga talendo na kangwa nang kangalo kanilinga muni turanga non rona leuseti ko na kalo Australia turanga serene baka kina mai Canberra turanga Canberra University
Sa tambora vike muni na kalo binabali puturanga na buku. No muni puasa matata baka o vike mami. Ko lele bua na buku me kerea. Kem sa kerea turanga na buku ndrau ne singa ni kwa. Binabali puturanga ni kun ni soleve rau na buku sa la ko mai vike muni. Buku sa ni solera rau ko buru-bura sa bur ndondoanga mai vike muni na kalo ne singa ni kwa. Sombuti ko na kalo no muni beba kalo ngatataki turanga ndrau. Vela ko yaki na wanga buka na lori na bika kedenga. Sa tatau na gitigo vike muni nigi maroi rau. Sa seriki rau na kalo ne singa ni kwa. No muni beba kalo ngataki. We release them, O God, today with the love of the Father, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, and everyone shall say, Amen and Amen. Amen. Kirir tona ai timir tumpi tatake mandraka habi kai tu meka debaki romani mataongo. Nisa ambulo vinaka, na itukutuku mekadi baki membaleta na nonda venga ravi ena lomani mataongo. Na singa moniti. Enda savei baka ungeti menda sema bata ena lolo keina masu baka isongo lotu. Ena vuki lulu ena vitu na kaloko ena yakavi, na nonda sota baka sel ena nonda vei wasni koro. Ongo membaleta tikunga na nonda tumberi baka yalo ena loma ni madhao. Enda sakirei menda bakota mai na nonda online sell report ena vei madhao. Ongo ena vei vuke ena kena ndikevi tiko na nonda tumbu baka isongo lotu. Ena singa baka rawai mai na ono kina vitu na kaloko ena mataka leilai. Ena baka edhoritiko kina na nonda masu baka isongo lotu ena nonda valni lotu. Wasni koro ena venga rabitiko ena singa baka rawai mayongo. Wasni koro tinika 2, tinika 2, tinika 3, kena tinika ba. Ongo embaleta tiko nga na nonda baka raw ena lotu ena singa tambu. Singa tambu ena madhau mayongo. Ena mai soli vunau tiko kina o Reverend Solomone Wakaruru ena lotu ena mataka. Enda na lotu dhoko bata tiko ena veima manidiwa ena mataka. Ena garabi tiko kina na baka kavi ni turang. Na lotu nonra tambangone ena 5 na kaloko ena yakavi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025. This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation, all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. Ay anonda kaya tu meka debaki na buku ni madawa. Tigo buti ko ni singa mata. Turtal to ko ngono go mu kinta baki kanta kede. Okela ni mai dabati na 4 straight nights na mbongi ni singa buki lulu to lebo barumbuka kena parawai. Mai dabati ko na mbongi na noa. Singa daba mai ngondo na mata ve baptizo de gimbula lotu papalangi. Ke baka o tiko ike singa mata ni ngona mo o sureti tiko mai mo mai tiko na lotu ni kuwa. Turtal ko ngono go mu kinta baki ko. Na koko na dani wane toranga Yesu Kristo anda pa nanu mital tunga suka saranga na lo tungo ke baka lago tingo mai pepteso o charango to sango le sombo ne baka malo muri le baka dori kina ne benga rabi kwando dono me baka dori au kila ni sobe kim ni na pare dio tungo ka ngondo MC to mata mai bi o sember do MC vaviti o sa MC tunga ngo ve ke muni nda baso so bana kalone sigani kwa ore di pasta ta baka yo ngori yo kabo ke de kabo chiku bikem to kabo tal tunga biau toto bata ke de tiko ne sigani kwa na vakatike bu wase rusa bulka rua tibu manatiki na ndua ya lako sombuki na tiki na rua au kilando na talanongo ando tukutungo keda saronga tabaka wasoma nango na bosa kina na kalo bia parama ke tuko na bango ko tolo na ka tuko na ko bia parama matai tuko na bango ko e parama kau tamai na lube mu kenda kila na lube anda ndonga birua kesanga ni topinaka e topada bosa tiko na kalobi parama sekani mamata tako ko tuko na ko tama na lubemu to na tawa bango e param simata na lubengu o dembeka o tia sangai muria tale watale ngo kwa
Na lubemu entu ambau nga sa kilangay para manggosa sa katalangay ruang. Gitu ko na talama ko. O ay sake. O ay sake. Sa kilasarangay para manggosa ako yang. Seba tatartungay para masatong talakolobi ko ha. Ko sa lomana. Sino ko nang biliraki? Sino ko nang do data ko do bato ngaya pambembetsi ko. Ngo ko ay ondo lomana. Omundo lomani ko ondo bola ka tondo bi ko ondo bi muri na besinga. Ko ti ko mai ko ti ko moreya. Ni ko nang ngore mena tamboriki na mesai sorokama. Ko tunjuk na papalangi orto lele buci ko na lubi ngor to ele oke den tuanga na tangani. Ko ngo ki robi muri wabu to ngo ndor bono muri ngata buci robi muri wabu to nga. Lako chiko na bidu na malo kachi au kena koko chiko bacin rabi borowai. Lako junia lako dhumu tanggori. Kiro bibo lakati, Hironga tangge tu na kalobio I pastata kota na lobio mulai bakamai ndor bonongori. Wele kutu sei korombamba sei bida na tani bonongori. O bango sando na vitalo no vinaka gori. Ha? Do na vitalo no vinaka. Gori sando tentala vitalo no sa gor sa kanang gitu na borowai. Gor kiro sasin la ko bata kiro sini salah bata na bising ngko mentanga. Ongke mendolo tu ko mai lo tu ko sakut tu ko baltam ko sa protokol tiga wabog. Itu mana kalau kau terang gor sa hingga sini tu mai ko terang baltam. Kacaru musiti opa kaliu. Rawata. Nada mama mta musiti ko tikongori no tanga tikongori. Mombao singori. Wasa tiko veke andana kalau. Ko na kau musita sardo angor tu na kalau ko angor ko motor mombita. Ono semberi lo tu kina kima mintu sono ito wadando takatu. To dana tu na tsuk Landa tsuk. Gendo pato ningo. Turtana sto meranga. Prada sona kadada to kanguri. Sona kadada nga. Watu ya, kita kilapin nak songgora itu mapakasar sing. Yo ko kilapin nak ti konguri. Iya. Oh bakasa mata kana ngona ya. Sanga tu ni taka-taka. Wera sini taka-taka rakila bina kasartoni sing ni besomi. Matentu. Sing ni besomi sa lain tu enindo ya, kira manto sona spia to konguri. Elai lembe ka ber nonto sota mesa sarala ku biko saran numpul taka-taka. Ya rawata, do baca. Sona kadada konguri. Na kalungo sin may kaluni kadada. Songa na spia. Sanga na spia. Songa na loose change. Ko nga uduna to nga maya. So bagian do mata ibe kanda matau. Baka sapa lo kan mata tal tu na lingaw. Kon tarang apa kon lo man ba sikila bina kasara ko andra taboy kongo bilinga so bukoya. Bina kan bilinga. So ebe repa balele na mata andra bango andra to no mo cha tamba ko so butal andra tal mendo tale. Ayo sini mo ko bindu ay. Ayo tondo me ko sikolo man lo tunggu. Ha? Sangan ta vital no matanga na sulika en puli sulika. Cukup sonto spia kira-kira baya apa cukup baya kira sona spia sangge cukup talon dona mata gelit cukup dah tanah ko ya na cukup talindi gua ko sangat tali kira na spia ko kira sarako na kaliliw ka cukup talindi tung may sana ya ayo rongata mata kan ikua kalau isang ni kira mo spia ko sangat tali ni cukup talindi tegiku betega baka cukup talindi tegiku ayo no munela ngor sin no mungkor na nonanga ha Nede nang baus di gorbiko. Ha? Oh, pamatal ko na wabitan mata sa sinduto na banggo. Salang may bako na solin tatampak ka sumunon ta ang baus. Kanang baus ko alala to ngamay. Alala to ngamay en alala lustali. Waso soba na kalone sing ni kuha. Pinakasono ko nang may MC na luto mabiti banggo. Penta may bembo lewala nga ng bula. Ni bakambau tanah kalau bata kena bula. Ni soli kare taman tanah kemurere ni singno kemurere binak. Odea, siapa? Kata kontondo sulu kambasu tunga kerela wabu tunga sa tambay sulu binak tu. Apa ya? Siapa? Paro taka sa rumusuli binak tuntuan na singni kuha. Your tithes, your offerings, your seed. Danggarabi kuya. Na sokalo sa kanila nga sere. Kito leso kalau kito lang asere, siya ngawalangan ikan lang asere, mo rin do walangan tikin na laysar. Worship is about sacrifice. It's a sacrifice. If what you bring today is not a sacrifice, then it's not worship.
If it's not a sacrifice, go resang di sokolong go to may langa seranga. Tuloy stale. Bibu kiti ko bikin tanah kalau ni sini kuah. Boleh tu kena lontan nonton bulan ni. Wakam bote tu kena kalau kena nonton bulan ni soli kana singan dah. Entah masuk manda. Turang aki mami sapa kabini pindah kabi kemuni na kalau na singan lebu ni singan di kuah. Kemuni sakila pindah kau tu na kalau na banggo na kena rai. Kemami ni mami itu kongo. Sulu kemami tokara. Na kata langa kemami kau tu mai batake kemami. Kemami kau tu mai singan di kuah. Pinapale buturang alo tambu ni kuna posa kuna buni alo kemami. Kemami pano numi wale tu konga. Na bimbi ni mami kota na mami ni mami katini. Kina mami soli na misa na vi kata leso. Na sarvale buturang na idengu nimbula. Sangan nito na yau, sangan nito na ilabo, sangan nito na ka. Roni kemami dolele stale kina na kalau na buku namu di lolama kina bulo ni soli vi kemami. Na vale buturang ni giba kalau ngate kemami na kalau ni singini ko baro kemami soli kami. Labe tiro ko bikin na nadamu ni Cisu na ibang mula. Amen. Nabalik mat. Me baka sa tangida na waindonro na mekila o na yalongo etangivike muni kinavanua nikaramara au ngandreva memunu Turaga Cisu au ngandreva meu sinai Levaka nisatanida na waidonro na mekila o nayalong etangi vikemuni o navanua ikaramada au ngandreva memunu Turaga Cisu Au ngandreva meu sinai meu sinai Io turama meu sinai Eu ngandrevi kemuni no duka meu sinai Turama meu sinai Turaga Cisu Au ngandreva meu sinai Não ai di matamu Dau tangida Dau bakana numa Singa dava meka Meu narai vikemuni Ena nomuni vale tamu Letiko vakandua Turaga Cisu Au ngandreva meu sinai Oh, meu sinai Ngandrevi kemuni Dau tangida Niu dau vakana numa Sengau na davam deka Niu narai vikemuni Ena nomuni vale tabu Niu nanti kovakandua Turaga Cisu Au ngandreva meu sinai Meu sinai Ngandrevi kemuni
Haleluya. Tapos suso talaman kalau na sige ni kuha. Sa nunggu tabi to kay tigo na sige ni kuha mo kinta pa kanon da bunaw na sige ni kuha. O pamadal ta chupa palangin ko sa kani do chunga nongon nga ni pale. May bosa chupa kanda na sige ni kuha. Bulan ni taltalangase. Mana sa Kulibuso, taltalangase chupa na wasa-wasa loma ni Christian Mission Fellowship International. Tapos suso tigi kuha. Kinta pa kita leti ko nga orandini ndami to ko may takya binasarvale orandini na bito ko ni. Tala ko tingo manising ni kuanta parota ka tingo na parunya londa. Patarana kalume bosa weekenda. Pakakina weekenda talaga na sar-sar tingo mai. O kila na kaluwe ndo na kana beka weekenda. Poso so talamanda bona kalune sing ni kuwa binasarvale bo. Sambul mereka. Wabah ni bina kapal buana kalau na single bungo nanda may songko ni bata tiko. Wabah ni bina katakan na nanda bilu tagi lamu ni belotu. Sa talanggasin na itik-tikunggo na bibang bauti. Solia me o may soli buna utikin. Weekend kilani ketulaw chumay bida na talanggasin na bida ni singatomgo. Sa wabah ni bina kapal buana kalau nanda may sota. Wakina na timini bilu taki. Ena nonda tigo liu ni bengarabi wakai song lutu sabab ni benata tigo na kalau ena single level dinda sure tikanda menda to takvata kai tigo na lutu babalangi ndona kambimbi nonda la mai menda mai garabi kalau endonu tu na waronya londa. Na bosa ni kalau e kau ni piru wati ni garua embula engata ai mudo na isele wa umbatiru pata na bosa ni kalau bakatai ko so ni ndua ne bakatai bu sambulo ko na bosa rosa tiga bata kena kalau ko na bosa sa kalau o ka na bosa ngani kalau na bosa tu wana kau kevi kacunga na ipiru patin karu ko rani durum basikata na isema ni alonta ke dalomanda na lewe na sui nan ra ana alonta na ngonda na lomanda rani durum na bosa ni klo ana bunu wa senga ni tua tan la kai rani durum ena kau ni bosa ni kolongo ena senga ni raw ni duru ke nelo mo ke o senga ni watara samta manda na kau akeve tu wana ko me da kabanga na kai ve da kaba nombula ena senga ni rauni loani ke ba ko senga ni bakatarawi jambal na ki kena daka mana na boso ni kolone londa senga ni bakatau wana ko satu rawa na boso ni kolona kau nombula na kaket na ki o kento wili na ko speli Tika na bosa baka toto bata ni ndau kakambraki na soa ana ni kalau se ko na tamata ni kalau me kambraka na seed na bosa ni kalau na kau ni kakambraki ke na kau e tika na seed e na baka tau tenga nangele da we lutukin ana ngele baka alo ni alon rani tamai lutuke da ni singa tamu eso na bagai bota na boso eso na bakachi nangele na tutu ni sala lutunga na boso ni kalau tomi katal na tebor rombut koda so baka nangele biwa kibatike na batu eso ngani tumburawa na boso ni kalau so baka nangele na waba ka botona ya ena balanga tale nambula ni bosa yo ko nangele bina katana kalo ko nakapani ngele ko nangele sa vakarautaki sa dukiraki ngoma na bosa nikolo kau akeve tu wana kalo me baka doka no mumbula ena senga banga doni rani baka doka na kau wango ke o senga ni baka tara ko andara ni melo tukina
tau doko. E songa ela rever na visa undina. Sora lotu on off, in out. Watu ya nambulo. Baletana dava. Nangele wakai alo ni alo. Warau tangan nangele wakai alo ni alo mun singele mun kuah. Kau tani na watu na wawa watona. Merani lutu na wasa kina kenangele. Ko oiko sa wakarau taka. Wakatara. Wana kalo. Me daka kino. Tasokalo wa. E nomu ni sera audu va nomu ni sera e nomu ni sera audu va no audu va e nomu ni sera nomu ni sera Levi nganreba mi kema rongoda nando momoni ni wasamai na ne mami kalo kim sawa rongon nomoni tamata ni bakatakila na lo momoni be kemami sawa rauta kanangele ni alo kemami me ngoma na nomoni bos sanga walangani kemami rongoda me kemami tale roro kina merani baya dokana nomoni bos ke ne mami bola kautamai na visa u ni nganreba melau raikina. Rokobin to kaiti kona ada muni chisu na ibambula. Amen. Andam sombutal. Dona veitala no aro veitala no kina na kalau ke Moses. Moses anda kilana ke na itala no ania susungnya na kuno ispita. Ana ngauna rabang bombula taikina na Israel. Gaya do main do na ibakaro na Fero. Ngauna kede rabang sudukina na ngonele waser na marama ni orna chiu. Rabang mati kede. Orna luvenra tangane ulumutu. Nagai kilania bakasudo na maramango Sudo manadorobong ko Moses e nakita ko yan na sen rani bakadora na kaya bakaroto fer
Saya to nangauna ni sa tumbuti ko nangone. Sa kilana maramongo. Ana sinraw ningai buni takachunga nangone nono bale. Sanggai na numa me satali endo naka ngawanga kuta. Sanggai beauty Moses kina. Wakadrima na udhi wa ilevu na Nile. Maitspita. Sanga tuni kila na maramango na ngauna baka sudumi Moses kina. Ya baka sudumu tiko endo na ngoni. Na yado me endo na ngauna mena mesirekira non tamat. Sona kaya na baka suduma na kalowi na non tumbula. Na sang ni randa raida ng bulanggo. Na kina nangay baka mawe nando na ngauna. Ada na ngauna sa sang ni rawan ningay kilaw ko ni narani maroy ko tiko baka dirimi ko na wanga kuta. May diriboliani. Ndon ya na ngauna rlay sisil kina na lubi ferro ngonele o akeno nandaw ni vengrabi. Gay rongo nandaw mo ni tangi. May nawanga kuta na tangi na Moses. Sangay ka nung nilang gomer lako merlikap to may don rongo may vena tangi re dan don durbo. Tigo bolen lo maniwanga kuta. Sangay ka no durbo gomer lay susu na lo manibubale saranga na ferro. Na bubale saranga ko alo ko may kina na ibaka rome baka mati. O ferro batanga ko baka rota mero baka mati. Nangoni tanga ni ulu matua be ira na Israeli. Gali tingko matalen do nangone nga. Meli susungi sarangai lomani nona pale sakalunga ya. Anak kangai raw ni takaba nakalo erani kana teboro sase nga nakalo erani kai senga iyo chunga. Erani kabango na teboro iko senga ningan revi kemo bangalalata na teboro batanga na living mi ko tale na bonoanga. Sangay banggarayan do na marama may susungi ko boli. Leko talame na maramangan natinan. Sa raw ta medano viva kurumbuitake. Balata anak karon ita kabandondong anak lu. Nangaw na sa tigo kina na ibakataki kila ni kalono ng bulan do na tamata. E senganin do na teboro se timoni burburong garo ni bisautak. Guys, so do nangaw nang Moses sa tokabuan na ibakataki kila ni kalono. Nangaw ngo na lesusungin na loma sarangan ni bali ni kenameda. Ya lesusungin ko nga na maramangan natin. Arto sanga nikila orto na tigo na loma ni bale na ferro ni otin na nangal sama isungi ko etongo. Amen. Sangay mi visaw tagibando na ibagaraw ni ray ni Moses na boss taka no na isulu-sulu na kakane kaniya sa sangay mi baka itipita taki endo na ipiri. Me visaw na ipiri ngo sa na tiungo me adoko na no na rai no mbula no bosa na kai kania no isulu-sulu me baka itipita todo ko ni sasusungi na loma ni vale nei ferro. Hallelujah. Ia ni sa tigo buana ibaka takila kila ni non rakalo na Israeli e sanga ni ndona kai itipita rani viso taka na nona identity ke na nona inaki na kalo membale tiko. Sinrawa ya. Italianga na kai vida kaba na tomata, Italianga na kai vida kaba na teboro. Ni sa tigo na ibaka takila kila ni kalo na mbula na tomata e sanga ni ndona kana rugo ni mata ni singango e na rani taro barawa ke baka mandanga e tiko saranga e na loma ni bale ni kena meta. O baka sama taka mano. Kwa ya batanga na tuya baka rota mera baka matingile baka mbulay kwa ya. Baleta na daba sa tiko tibuana maka ni choba. Sa tiko tibuana na kai na numa na kalau membulay kwa. Daga kila tumbo daga Moses sa liado me dorbo sa reda ni sa tegabu mera baka rawata ki orna kai nona. Daga kila niangay baka mate endo na kai ispita. Kana no mo ko e o ke uchungai ke na baka mate au ngai nro. Ngai nro sa ro ko imitiani. Aliado bana bono on tigo bolikin endo na mbete mai mitiani o chadoro.
Le pakawati takasaren to no luwe chadara Sipora. Wasanga bulu nembake. Nona tigo boli o Moses mai Midiani. Wakareida bolinga na mano-mano na chadara. May naloma ni vale baka tui mai Ichpita. Baka yawa saray Midiani kina baka tao sipi. From royalty to being a shepherd boy. Satu raw juga. Gaya to nangau na nona baka tao sipi bolio ko ya. Wala kata na ulo ni bono orepi Mount of Horeb. Gay rayo Moses gay ray den dona casa pero baka doni ray den dona bulo. Sa ray do ko en dona buni kau e kamatu se logo tu mai kina na yame ame nimbuka wanga yesanga ni kama. En dona buni kau e kau tu mai kina na mbuka wanga na kena dhaunre yesanga ni kama na kau. Engulfed in flames but not consumed by fire. Ngai kawai ka na heloi Moses batin sangai reida vakandua. Unexpected. Na vaya na nambula ni vituli rakina kaloge nondambula na sona ngauna na vakataki la weekend sona ka nda sanga sarangani nama kamenda reida. Nambula sana mandanga vakatamata. Sangai kawai oko me toso wala kata mandani me leirida. Kena bakandeo babalang, what is this strange sight? Strange. Bulangkin. Ngau na sa torbo la kay ni kino Moses. Garangoda indonan do mo may napuni kau kama. E kaviba na dana Moses. Moses. Gaisaw mo Moses na kavia. Here I am sa yongo. Gailaw nga talamay ng domo may nahuni kau kama. Bitatani na nomo ibaba. Lubata na nomo ibaba Moses ni sanggele tambo sandur ito kinako. Toso mo Moses luba na ibaba. Toso taliani. Sarangoda ng domo ni kalo ni sakay may wango wa. Mananggay ngol tali Ichpita Moses. Nabanuangan ro may kina. Sa may vasa nga vulo na ambake Midiani, ngay rongo talamay ng Dominicolo, Moses ngay lesutale Ichpita. So nangaw na kwa saranga na banuan ro makamay na tuntalabi ko na kalo lesutal mandakin. Nakalangabi ka na kalo Moses na nonggu kadi membaleti ko isang ni chiko Midiani, au may mga rautaki ko walang ay ke, nakamembaleti ko chiko tale na banuan ro makamay. Your destiny, your calling, your purpose is not in Midian. I brought you here to prepare you to go back to Egypt. Lesutale kinanomu enemy territory. Hallelujah. Okay, sometimes the best things in life can only be found in the hardest places. So nangaw na nakavin naka nimbula chunga na punuan renre. Isang nindo weekend biala ko na punuan renre ndang isang nikila nakavin naka chugo ika. Moses na nongku kadi nongku abaga taramo sudumaya nandali ni buruburongo. Kau le susu sara na lomani vale nei ferro sale yadam bega me kati me bakatu ndona lube ferro o Moses ndina ni anro tagi ferro ge kapoko nge lesutale be ferro. Baleta na kabotu kanataki ni nomumbula ke na nongku kadi baletiko e singa ni chiko Midiani e chiko saranga bir na kemeda. So weekend arani la oduruma chiko sona kanrenre ndanga singa ni kila na mali wonin renre e chiko saranga kina na kai baga rauta na kalo membaletiko. Ana mali wa saranga ni renre e chiko kina ndona daga mana e baga rauta ka chiko na kalo. Awala ko turuma chiko na ibola ni marika tale nungu bulida chiko na ibola ni marika non rafaka ni na leli mana undol sa taruan sa tal noya
Lima naon dolongan naturanga si wili kina marama kir nangone kan mambale rakana to to mbega bi rosonga bul nondol. Lima ngana buli manrai ruana rona ika ngetu na bangor to na tisipe lo irongo mersa bangalala taki baleta sasa ngana kakan. Impossible situation. Nge bango talo chisu virto ngo sa vida la tisaranga na baka sama bataman. Sasa ngatu na kakan ngetu na kwento bangarama endo na kakan na merakadi. Gendo virto e banganggar nge bango ko eli mangana imbul manrai ruangan nai kacungok sa rauta saranga ngori. Ai solilingai chisuba kalau ngata taka sulele stale virto na tisipe virto bota sa laura yendo na daba. Sa laura na daga mana lengan rato. Food was the problem. But the miracle was in the food. Nalenga ni sasyang anadaba. Kakana. Yan nataka man gaya to sarangan nalingan reto ni sa tumbungan na kakana nalingan reto. So nga nangaw na nanren to sa tabat tingo kena punuan rota ka chigo re chuki na nakabin na kay rota ka nakalombal chigo. Amen. Sanangaw na nabaya, nabi baraw taki, nabi tuliraki ni kalo, membaleto ng dumbulan, nabangalatay kyan, naman nakabakalagan, ito na punua, malay baka raw taki kyan taki, nanggay talay kyan dali sutali, kaya napunungan dan romay kina. Tevita kabango na sa meron sa butol, ni sa baraw taka na nunggu tepeli, ay matandra na kengu. Na context ni sa meron sa butol, ubos nga tevita ngo, nakarasi na doon, rokon pinanga, chiko napunura chuki na nameda. Ia sangan indo na batao ve kautira na sipi kia batin rechuki na nadava na meda ana bonua baka mateki no tevita na layoni ke na pera asangan ni rera baka tevita me kautira na sipi ke na bonua saranga rechuko ke na kana meda batana don rokon roka bina kan dundu e chuki kia ngai kabango tevita ke muni ngai baka rautakan nongu tepeli na kenra maliwa na kengu meda. That's a context of that verse. The best things are sometimes only found in the hardest places. Kung banwa sarangan rota ka mo Moses, ngay kabango na kalobi ko, ngay lisutale ikia. Nabiya kaya mo Moses, and lebu na vitala no ataro Moses, o dey, kaya makausan lagwani. Arangay taro mo, o dey talayaw may. Evida na taro ngo Moses, e buwan na kalo, nadaba maulay kaya, se bebe. Nakakede andarani tuku na ronga dari deu mai ranyo baka ulumbale buana kalo na ulumbale kede sanga sarangani via ronga na kalo baleta na kalo ni mbuliendo na tamata kadiba baka rautaka sakelachi ko na tamata ngo eroni baka ya dora na kausan nuitagi kin na kausan nuitagi ko kin na kausan nuitagi Moses sakela ko na kakede ya na mbula ne Moses e sanga tanin do ver na ipiru na roni sereki ro Moses. Di na nga niyan ro Moses, tu nabi ko ito kasama mo, binakan ro. Onro chugo ibi. Onro chugo nga na loman ni daba. Niya lokang baleta na daba, kaya manibada besar na yawan ni banuan ro kina. Ni sakabi ko na kalaw, na kau kadibigo kina, chunga na kenra malio na kena meda. Kaya mo meda, ngay lesu tale o Moses, o baka binibinakan niya maro o Moses. Ay nakilangan ni nonon ro. Meli bakarutaki. Hallelujah. Me bakarutaki ko na kalo merani kauchi ko le sutale kibe ko nga asulia na ibakaro me bakamati. Yo ko saranga na bunongwan Roma ikina. Yo baka bune binaka turanga kena marama. Nino leso Moses e Ijpita asanga ni tutunga ko ya lako e waraka na ngauna ni kalo be ko. Kuwa na daka baka Italia. Tuko na biko to kasam. Kuwa na daka baka Italia. Kuwa ni lako kasi sanga ni kabi ko na kalomo lako. Maleta kaya baka sanga ni kabi ko na kalomo lako. Oy ola on dua saranga. Oy ko lako on dua saranga mata ni semberni sulieve ko na kalo na sikina la malako. E baka binaka ni sanga ni baka totolo leso Moses e Ijpita. O ko ya sanga mandanga ni geve leso tale Ijpita. Saroti ko mitiani. Sebebe sa pakawati sa pakalube saroti ko emeleng karabato kana spin na ibungona
Ini saya do may nangaw na ni Kalos, ana senga ni rawa, nengay taro mo Moses, au baka binibinaka, nengay baka iyo Moses, hindi na nga niya, baka ulumbalit, tau manda. No, mata u weekend, damit ko ni weekend, hindi na ka, senga ako katala, ako bata boka, senga iko. Ngay taro Moses, ni Robi talano, senga ni raida indua na tamata, raida nga, indua na puni kau ni daba. Ni kamatu ya rongoda chigo endo nandomo. Sanga ni raida endo na tamate rongoda nandomo. Nandomo da bo baka rongoda. Na lebu nonda lenga ni ndando rongoda nandomo dala ya no bono ya dala tanga kina na bono enda lago kina. Au baka binibina kan rongoda ko nandomo ya ngai taro ko ya. Ke baka usangole mo sale tu na matai ferro. Ke ira na nungu tamata ngai taro de tele ko mai. Levango mai na vosa mai na huni kau kama. O iau sa iaunga. I am who I am. O baka matala takatiko na loto baka balangi na I am go. Ke baka ndo wili ka lebu na bola tampu baka balangi. Na vosa ngo ndo baka tagi baka lebu. Can you put up the English translation please? Bita tagi mandana kena baka balangi. Narida manda tolu na vosa ndo fanga tagi boga lewu ndo chunga na vosa ndo ndu lang ana kene bola bolai na vosa ngona Lord tabu tabat Lord narida ike. Then Moses said to the narida na vosa na Lord and kena bagandeongo all capital letters satu raw. Na sona ngau na bol tamba balango na reda na vosa na Lord, capital L nga, small o, small r, small d. Na so talangan ngau na reda na vosa na Lord, all small letters. Matini bol lalai kede, la o ra nda. Ike gai vosa Moses to the na dava na ibandewa ni vosongo na Lord ngo kwa capital letters to the na ngo na yada baka tambui the rendondo ni klo kanda unrende ver na chiu merdabut abaka tokai na kena vosa na tetragrammaton na vosa baka ipru e vana matani bola tetra. Kawangan daw tagi na ba na matani bola baka ipirungo kin na matani bola baka balangi English alphabet gay banga taki na matani bola evango na Y W Y H so nangaw na Y W V H era nakita na ipiru to manda me o koya ya na yada nikalongo Lord baleta ken do na matani zendo na vosa Y, W, Y, H. Domanda da vuta biao. Sinro nindo da vuta. Bate senga kina na vowels. Na A, I, E, I, O, U. Era na kita me na ya, Lord. Baleta na yada nikalo kwa the rendondo ay senga neranindu ay pakatampu imandanga ni dabuta. The most sacred name of God that they cannot even pronounce. Ngay bolay baya merani kakuani dabuti. Kwango. Kemambale nakalo kwa ambasika ve Moses ne singa nangaw nang gayba kan dewte kina bulatambo kina be matagali bosa kina bosa babalangi sangay baka durumelo mana abata na sangay ado kina na Yahweh baleta na daba baleta ni saba kan dewte kina kuspili kina be bosa taleso kina be mata taleso erangandra merekila ode inayada ni kalau kema mengaraba tinga sama tata Yahweh kwa boso buango kwa na I am o yau sa iyonga. Ngayon ndarida kina L-O-R-D capital L small O small R small D ya na bakandeo na boso ni kalo my Lord Adonai. Ke small L small O R D tau dako ya senga ni
kalau endo na tamate chiku wa endo na kau. Sama tatambeka. Endo baka binibina wa na kalau en singan ninda no na baka takilai koya na kalau ve Moses in the fullness and the essence of his being. Sinige via katala na kalau sinige via baka takilai ko yau ve ko Moses en nongu kilai walangan yo Adonai so Elohim so El Shaddai au via baka takilai yau saranga ve ko yau na kalau Yahweh. Matana kalau endongan rema me baka takilai ko ya ve kenda. Amen. God is our God of revelation. Baleta na daba, but okoya na kalau ni vewe kani, okoya kalau personal. Sini binakata me waki koya vekenda. E via vola kana kalau vekenda. E anabuna nangau na satoso vola ka ni kino Moses wange kabango na kalau wa Moses sandina todo ko. I invite you into my space. Yambita tani manda na no mudaba. No muy baba baleta nangela satu kinango sangela tambu Moses. Honor and respect my space. Baba ni Moses besera ka wala nga nantuk kali ni bula baka buru-buru mbata na baba ya ko mbutu ko chiko na buru-buru kena ngele kena nantuk kali tawak. Nakala nga biya kana ko to so may nunggu ya laba ngo na nunggu ya laba. Yana nunggu ya laba ngo chiko talanga na kena ivala-vala. Chiko na kain dono membiu dono mo wasap-sapata ko kino ngem nimber ni lako may nunggu ya laba to rogada ge kabang na kolon si sangele tambu nangele ko satu kino ngo sangani kena bal ani tambu tu nangele ya sanga angai tambu nangele ni satu kino ni serau ni kolon. Baleta na banua kade chiko kena serau ni kolon chiko kino na sap-sapa ni kolon. Okoy talanga me druma ni na serau ya dono talanga me mbula dava. Saba-saba baleta ni saba-saba na kalau mundong guys saba-saba me bakasa saba-saba na kalau mundong raba. Be holy for I am what? I'm holy. Kavivi kenda sureti kenda na kalau na nona yalaba. In his space. Yendo na ka endo na menda bakador. Tu na beko to kaisa mo na ibaba ba sandara chunga. Quando ando no meu lubalei. Baleta ni salah ko may nanon ay alaban na kalo you come as you are. Hallelujah. Yan ta baka pinakataka na kalo ni kalo biya baka takilay ko e chiko vikenda e suriti kenda kina nona ya lava ye chiko na kain dono menda baka dora na haba na buna ngan reba kina na kalo me rosata rawa kay Moses ni berangay talay ko ya ichpita baleta ngan reba na kalo me kelao Moses na nomulango ya ubaka buna kana katalango lay baka dora na sanga rono ta kaba na mukau baka tamata e na rawangan ko warabia ko salabat ko na nunggoy sero. Dali sutal manda baka leliu ene tala nongo nangaw na rasambimbiu kina na Israeli merala ko maichpita enon relola ko ikenani nge kabe kenda de voltambu Moses asa tararao mai endo na vale ni vitabaki tent of meeting na bonwa keder ndo mai kemba kina na Israeli ndo chugo ndo na bonwa baka tikitiki ndo le taraki no kwa na vale ni vitabaki. Gasolia tu nangalala ver na Israel merando durika merle sokolo kina gabeli tabaki kena kolo. Ye tale ni kai talangana ibola tambo. Erando lago mbeka so era duru ani era durmai. Era duru ani era durmai. Singani ndona kai bakila. Ina vinga una kede ni ndau duru Moses kina vale ni vitabaki ndona kai ndau yavo. Hallelujah. Erando raida na Israeli nindo lago mai na serau ni kalo me bakana o sanga me bakarunguto tu na vale ni vitabaki na ngauna nga dhuruki no Moses pakar santo bakela na Israeli o kwesa na barau dhura na vale vitabaki na ngauna ngo erangendo biuta mai non ralomo ni vale era mai tu non rakatumba ni vale la erangendo bakarai tu na vale ni vitabaki baleta na ngauna nga dhuruki no Moses mbasika na serau ni kalo. Tama na buna ni raduroi rasa ngani basi kana serau tarangan anu mubale lata. Kau binakata ni serau ni kalo, anda serau ni kalo langama ni tarangoi ko na vale ase bebe. Sarau ta me bagrai te ko ngana kalo be Moses embate ni Moses nga tarana vale.
Sangali ni kane bola tambo nunggu tigo baka turanga lo malangi na itutu ni abango buru-buru bala daba andau satarame nunggu. Kina daba andau sapa karutaka nunggu baka dengu tau mundo. Ne bala lati fo ngai mai kaya bango na bola tambo nunggu bala na daba. Adala cunga na baka ndau baka viti ni lo manra. Andon me angonra. Your body is the temple of the word. Holy Spirit. Body na yango enta baka bini nakataka na kalo ambulia na kalo na yango me baka tamata tay ko iki. Ngona bosa kina na kalo na baka tiga bundor sang wolo to ko to ye tombulia na tamata me ito bati ento kame daba. Udoi kenda to he released his spirit so that man becomes a spirit being. Hai hado mealo na tamatea ye na lenga ni yalo sengenarani o raida ange bina kata na kalau me baka raita ki na yalo ngo ya na muna ngai bulia kina na ngona mai na daba kubu ni soso ngai dingubi ko na idengu ni mbula sanga yado na tamata me yalo mbula ya oiko gondambe toka na singa ndai baleta dengu dake manda dengu sombu ko sarangana idengu ni mbula ngore selebi ko na kalau kina yango toko ngore morani mbula chukina. Carau tamen dolo ringa na serau ni kalau ni duro Moses baleta ni balela daya bagarau tanga Moses na barara daya birika nga Moses na balela daya adula nga Moses abaleda bando sa pramenongo tikina da bando sa bagarau taka menongo baga dengu tau mudu ana bosa ni kalau et bolei kenda kina bango ko o nungu tigo baga turang lo malangi na itutu ni abango buru-buru ngor bondo sa tigo kina o bina kata mologa no vito kani ke kemundo yo tarongi kemundo chigo baleda bando sa taramenongo au sa sanga ni tigo na bale tara ena linga ko taranga na tomato ko ena tigo nga na balanga taramba tanengo ambulia nga na ko anongo vale ya tu no kana lo mandra ken wande bobi ndo me ngonra e vina kata na kalo me mai tigo kina me mai baka takile ko tau mundu kina be kanda me baka raita ki ko be kanda ni mbere ninge tale kanda ba ko te kanda kini tabi ke kina haleluya sakambimbi kina turang na marama na nonda be wakani nonda be kila ina kena ngai kabango na kalo be Moses na ngono robi tala no tikine mbere ni da mena tikina ko wiliga chingo be kanda ngai kabango na kalo be Moses na nongo angelo se na ngai lako batake kemuni eu na sanga ni lako batake kemuni kona lako batake kemuni if my presence goes with you I will destroy you ono baka rusai kemuni ni saru tamata lomanga ana bosa kana kalo be Moses osana talai kongo lago lek seriki ramai na Israeli nongo angelo se na lago batake iko lago batake kemuni ngai bango Moses ke baka sanga ni lago batake ke mami na nomoni serau do not let us go from here eu ke baka bango go bio na kulo ndo nangilo se ngai lago batake ko saru tiau sa to matangaya sa liu to kan nangilos Moses sa bango ko no au sanga ni arutia nangilos au bina katiki muni saranga au bina katana no muni serau hemeni ena rawanga ni dabuta ndo na tamata ichingo na serau e bakila na serau e mbula na serau e raida na serau ni lo e bakandinan dinataka ena besinga na serau you cannot ask for something you have never experienced you cannot ask for anything you do not deserve. Lawan pun nak kena Moses ngandra ban nomini serau melawa de kemam because he's been there. Ana pun ndo tigo kina ko ndo veto kani bata kena kalau me bakanga e bosa ke ndo na tamata. Bata kena ndo tale na tamata. E vitala no Moses e kena kalau like a man speaking to another man. Kena bukan de babaling face to face. Ana totoka ni non rovito kani na kalau bata ke Moses mele adoba na ngau ne nduanga ndo ba tawa sipi ramada nduanga ndo ba tawa sipi mai mitiani roma ichpita sesuai na lama ni bale ferro ngai ba tai kota la kalau me serekir na ichpita matana ba na ki bale tani chuo ko ya na serau ni kalau radio mai Italia nga iko deso daba kana tamata membaleti ko ke baga kauti ko na serau ni kalau na kalau era ni baganduri ko da ke ngai talai ko ke nando na bonuo sanga ni nama ko sanga ni tanra mo na doba
Naki na serau. Tu na beko to kasa mo na serau. Enduangan ando baka tausipi. Pangan ro ma ichpita. Enduang ako abi baka mati ma ichpita. Erani baka tangan don tamana kalau don tamatan daw lamba. Erani baka tangan kalau don tamatan daw ro. Lamban ro lamba. Sebay Irongada nangau na salago kino Moses sale adoba na bunoya sakilo ko batani satiko tiwa na ibaka takila kila nikalo batanga ko baka mbulai ko mena lengai ferro ngai talai ko lesu tale bei ferro le kabango bei ferro serekira na nongo tomata o se chuna lo to balangi salago ni Moses sale boso bei ferro ngai taka tale mena kalau be ferro me ba ko taka na lo ferro ba tale be eli umurita ke Moses na kalau ni taurara mo kalau batanga tu na be Moses ke le tu na matai ferro boso boa haleluya na kalau ngai taka tale me isa nandua ngai ba ko taka na lo ferro beleta na daba sanga soni bimbi boa na kalau ira le sireke bimbi chuko mandanga ko le sireke Betika sa set ngo ko ele sereki saranda talanga ni ranggarabi o irana le sereki. Haleluya so nangauna. Ra talanga ni lumur tagi ko paya na kalo. Sang ni kana balam mo le lenga kina mo le vakina e da kabana kalo me baka rau tagi ko kina baka topole chiko na lomu. Sana baka be batani kela chiko na kalo. O ira baka rau sereki ngo. So na tamatakiwa. Ah? Tamata lamanga ya lo koua via lebu sakela tu na kaloya ngai nama kana kalo wawa mando irna sereki dil tagi mando ko lebi sereki haleluya e sanga chini kilana o Moses ni kalo e taka tal chugo mai sana kandua e sona kaya do chugo no mumbulo na numoiko ni langa chugo na kalo warai ngone na kalo e tubin na kasaratunga set saratunga na kalau turbe ko to kasa me set saratunga ko ya set saratunga ko ya senga bakandu ni senga ni set binaga tuo ko ya oi ko nga warai chu ni set ngai ka chu na kalau mo set ana bunda e va tarra chu na kalau so na ngau na baya be Moses e tini bakandu na be bakato bole ya daga be ferro me do bana ngau na sangai baka yo ko sangai soro ferro ni sa matike der no ulu matua tangani ni chpita sa tau rau ni talno ya ngono patea la ko sivite kina na ngolo sini mate na non rabi bale ke na Israel matini amborai tunra haleluya dabana buna talai kino Moses melako maletanya baka tara Moses me tigo bole na Israel ni kalo rawa beta take na kalo na Israel ya ngai kabango bona kalau Moses lu bata lagi namu baba ni sanggele tambo satu kinangori because I'm going to send you out on a mission. Dona bosa ni vitala ya daga be Moses ngai kabona kalau ya no baro sreki ko taliko kena dona bono anrenre sanggele molte ko achu na kalau dona ngau balabu. Ni mere ngai baga yo ferro. Me kabango san sreki na no menit mata. Mersalako. Haleluya. Turangan merama, sangan indon na itabi, kadibi kanda kina na kalo mendang raba, kaya baka sa kadiba na kalo indon na tamata, sangan indon na itabi, sangan raw na darawata. Yan na kalo binakatanga menda kila na darawang ni rawata, kaya baka anda baka rarabi wa. Kaya baka yali na kalo na kaya na kadibi kina, na sangan raw na darawata indon na kao. Paula may baka takaw sa rawata na kakeda nga, na bukoy day. Bukoy karisto, kwa sabaka ukawat tagyaw. Sandina sa tiko na be kadibi ni kalau na be lumuti ni kalau na be bagay tagi ni kalau na be bagay rangi tagi ni kalau meka kunin da bagarabi kina kain da kila kai kina na buku ka bagarabi choba na buni alomu ka kuni bagarabi no mu yalo mutua bagarongo takabuana no musala kedenga na bagandon donu takana no mu lako kokoya lo mani ambaki ngo enonda ulu tanga chukuni ambaki dwelling in his presence. Anda tiko bolinga enai serau nikolo. Batayanga na banua ambulikina na tamata me tiko bolikina.
Do you know that you were created in the presence and to live in the presence? And di kita gikenda mbuli kenda na kalau in his presence. Ena bonua ando tanin dondo ngana bonua baka tarana kalau melembulo bolikin na tomata. Kake dem na kalau chunga na bonua rambulo kida endo tani baka ndo na bonua andingi taka na kalau ate saranga na kalau endo ngana were. Ngai kabango bua au sana kautiko na lomani werengo. Oi ko mangai chiko bolenga na lomani werengo ngai daka chiko lomani were sebebe. Haleluya ambuli mai taun tako ni were ngai kawe na lomani wele. Pakate kebu wase rua chikena walu chikena chinigeli mana kalau saranga ko anga te na were ngai be ko tale lomani were. Tu na be ko sa chiko sa mo ko anga te na were. Ngai be ko tale lomani were. Kavia serega chiko be Moses oi ko nambula ngai lomani were warai no mbula taun tako ni were terang ko chiko esa mo chiko lomani were so chiko tau tumba waka sama tanga manda sambulio tio buru-buru tau dako ambulio to buru-buru ngena numana kolo sa waro membul na tama ngena numana kolo sa tero manda dona were turmango God planted the garden atia sarang anak kolo na were na were o iteni sangga imbuli na tamata na kalonga ngai kauti ko kina lomani ni were ngai tuna bango ngai daka chuga lomani were kena malbale na inakini kalono na chugo bol ata me lomani were mengai baka rambo ile butaka na were me rombo ti buru-buru ni na were o iteni Evia serega chunga vekanda tu rana marama okenda ndarawanga ni mbula lomani were me binaka chigo no ndavi wakani kena kalo na lenga ni kuwa lebu sa chuga lomani were so sa chuga loma chuga tumba in out on off loma umba ndo sen ngole daba rao na buna ni tala polosi dan dona ngaon ni buna ngai boso tonga bakambua ni ko sa igo lomani bale igo sarabakan dua bale angone bakamosin ka bukan tutu ya igo mai lo I umba ngai ringa igo mai loma ka udonga mai umbo ka mai loma Misalnya tahu nau dah merasa angin tahu baga susu atau kai tumba nangone mereka vivi mai tumba loma ya oda ngau na emosi no nangabo kabo kana sama kana loma ni bale batanan duka keda ngamai tumba kau tatala mai be kau tatala mai loma vivi tumba wele ngone emosi no mungabo kabo marau chugo ngone na sili no baga susu chugo ni marau takana uda emosi chugo nangabo kabo kana na esani kela chugo ngone ni ko baga duka chugo loma ni bale esana ngau nandambula batu ya in out on off bale tanada ba edala chugo be kana were chugin na were nei de yo durubulikin bate so talangango sa sebu sana kita taltunga me so na were ta de le chugin te yendua le dabu te bio kaberia ke endua haleluya kana nga mai no muere se bebe songo matu bina kasartunga no nandalo endo ni taka baku ko ngela ko yani sandu na wase no nandalo sa da we da bu nambogi le bu mbale tra da ko ya senga no na were sangga vina katoko emele mbula mai no na were talendua ke baka mbula chiko mai no na were talendua sana no mbula tunga ne senga baka ndoni o tamata kau wanganga eno me la ko bata na kalo wa tendo na were ge kau ti ata me lo mani were ge tu na bango wa ongai daka chiko lo mani were ngo no mani were ave serega chunga ni mbuli na tamata me mbula tunde ne serau ni kalo na sangani rawan inda baka botu kana takana kadi ni kaloge nanda mbula me da basar na bonu e baka rau takana kalobe kenda ke baka inda sangani mbula chiko ena nona were na kalo na bonu engan reba na kalo menda chiko bolinga kena isa ka bango na kalobe Mosese dona ngelosi na loba de kemuni ngai bango Mosese au sangani rau chau na ngelosi ke baka sini la ko bata ke mame no mani serau ni ka kuni tale ke mame ke me la ko ke sa ke la Mosese dona ndina lebu ena na mbula no na la ko bata ke na kalo ndina ngani tamata banga tai ko na kalo ke o sengo kemuni e warai ni rawana la longo
Kemana sangat ya doba na bondoa, ken dondono me kema menga na ya doba, ena rawan dondonga ni kemuni ni sala ko batake kemame, ngai bango na kolo, iya usana la ko batake kemuni, apaka iyo saranga na kolo be Moses, ya be saranga turanga na marama na titombu na people kati non robe kani o Moses kena ko, ena lesutale kina nonda sana buni. Wala tambo na kospele baka tabuli de kenda ni gendo sama su duru kina nomdava. Longi tambo saranga tabonge takaba. Sangata na kato. Taba na imbale ni longi tambo sara sangata na katumba. Batayana baluanga obe taba kino iko kena kalo asangata lindua. Your secret place in God, it's not necessarily a geographical location, but a place where you shut the world. Sangat di buru-buru bagam dua. Ongai baka tarangan na kalau me baka takile koya veiko, ka baka takile iko talanga veiko. That's the amazing thing about God revealing Himself to us, but He also reveals us to us. Ngau na reda kina na profita Isaiah na Isera ni kalau na loma ni bali sor. Sa reda to ko na Isera ni kalau. Sa pakatakile ko na kalau ve ko. Ngai lobi Isaiah, ngai pakatakile Isaiah ve Isaiah. Ngai kabango na profita Isaiah. Kana bande babalang, woe unto me. I'm ruined, I'm a man of unclean lips. Ngusung geleng-gelewa. Gue yang dua nata mata nikalo, profita nikalo. Baka yang ngatagi koya nakalo. Kaya sangat tu nikilau koya. Ni sa kauti koya ganay serau nikalo. Kaya baka takila mo nakalo. Yang dua natikin ni nonombula. At sangat tu nikilau koya. Ni vesuki tu kina na vewa kani. Semani baka daba nandendeni non dalotu gana non nangarabik nikalo. Sangat baka dua nindua nangauna. Mena rawan inda kilai kenda kina baka binaka babo ke baka dalangano ni serau. Pata ni serau ni kalau na baka takilai ko kina na kalau be kenda. Baka takilai kenda talanga kina be kenda, because that's who He is. He's a revelational God. He's relational, personal. Moses se batangango no nangan reba na kalau me boleh kabua turang marame ni kane bola tambu e baka ro vitala noe ruana tamata face to face. Pango, vitala noa face to face. E ana totoka ni non roviva kani o Moses e vatake na kalau. Sa rauta me ka Moses ke senga ni lako vatake kimami na nomoni serau. Do not let us go from here. Baleta ni sa totoka na nomoni serau. Ke bakau ni sa senga lako vatake kimami senga ni rautia unangilos. Sa totoka nangilos ia turanga e binakataga nomoni serau. Nangon sa kai kina na kalau. Yes, my presence will go with you. Senga ni dengo Moses. I want to see your glory. Talabi talokoya, and ando atale na level. Yes, sachigo nangilos, sachigo na presence, but I want to see your what? Your glory. You could send run your career na presence unless you've been in the presence. So you cannot ask for the glory unless you've experienced the glory. Don't ask for what you don't deserve. Terangan dona temata juga ni serong ni kalau mekran ni serong. Gevango na kalau Moses ronga tamandango na totokan nan robe wakadi o Moses se vatake na kalau indua nan daun lamban do nan daun ro. Ina ngau na sa visau tai ko kina kalau vakaro tai ko me miti ane metale ko lesale ichpita. Ngai redo ko na isera ne kalau na totoka na ngasa-ngasa ne vewa kani kena kalau sa ke lau Moses na itabi borling raba sarauta me tini na vewa ka tobole abaka tarana kalau me baka lomang kata ki ferkina. He could have given up. Say, baby. Kau arani kawango ye. Atali yang jeneli main nakalo bunuku. Me doba nangauna never gave up. Batan thaban sakila choko ni sero ni kalau sa salabate kwa. Nangauna sakrekino ko na glory of God ke kawango na kalau. Sabi na Moses, you will see my glory but you cannot see me face to face. Gale wawa to na rugo ni be patu ya. Au na pasi mata mo nong ke pakarita kang anak kisungu biku. Au sa rautia una kesuna. Au sanga ni kila sa indua tala tamata I buru-buru baya na totoka. Na veo kani kena kalau.
Tatarana bulan na inoki, ene baka tegabu, ni kabang ne bola tambo, kau chiko bulan na kalo. Why? He walked with God. Rau tayambe, rau salabata, rau wewe kani kena kalo. E baka ngai tayambe bolio inoki kena ndona tamata ya sana. Na vei tokani, na vei bola kati, turang na marama. The presence of God. E ananona savola ka ndona tamata vuana kalo. God wants to be close to us. E ngandra na kalo me bola ka vei kenda o kenda nganda vaya waki kenda tigo mai bua. Because God by nature is personal. E na vei lalati makau ana karerba ki merasa sanga ene ira ni serau ni kalo. Ana bona na ndonga na ngau na ndona mbaki. Endo dhuru na mbete lebu sara kina lomani longi tambo sara. Bakan ndonga. Ana rerbaki ni no sanga ndona tamata ni serau ni kalo mbacari tamata dungu kali. Mangai dhuru ni serau sabsaba ni kalo erando bisuka ndona waina no nguru lasawa. Ke dhala ni bala no dhuru na baka matei ko na kalo er na ngai nrej ko mai. Ini samai baka tamboro tio chisu na soro mai kalibare. Saka serua na ilati ni vali soro satandala vei kenda na serau na longi tambu sara nikalo sarau vei ko keyau sa senga na dhuru rere nda sa dhuru na ndondo kanda kavi apa tamai ke mama na serau ya ngandra na kalo menda chugo boli ngakina kwa sera tangan ndau ni same na same Deus sang boli ngandua. He who dwells in the secret place of the Most High shall rest under the shadow of the Almighty. Na bono ya ngandre na kalo menda tiukin na nona serau na nona langi ba kalo menda bakan dinen takan da seraban da bakila ndambula boli kina turangan marama nona ngai lawa mo sese saba ia ferro baletana dava ni kalo wa baka akila ikwaya ve ferro through Moses na tito ko bolinga kau to bole e baka takila ikwaya na kalo na sala ve ba kurumbuitaki Moses semantanga e kurumbuita kata la kairida. E kurumbuita ko e mbata ni sanga ni namaka ni dalivaya na kadi ni kaloge nonambula. Me baka ngatanga nona ititoko e hado na kavi ba kurumbuita ki. Baka samataka endondo baka tawa sipi wale bolinga endoa Roma Ichpita endoa lambata endoa ka Ichpita talai ko leso na kalo do tani baka do tale na vi baka ngataki ni kalo rongoda ena sanga ni iko chiunga na mbulo kinongori era ni visau taka na kalo the direction in your destiny in life. But God wants us to get into His presence. Meda kila na noni serau. Menda chiko bolinga kina turangan marama. Menda mbula boli eno na serau nakalo. Ana bonua enda na visau tagi kina menda rani adoba sarokenda na ibaka tange enda ngende veder ni mbula ni nona bibaka ngataki nakalo. Hallelujah. Rani da lotu bata chunga so sa totolo non ratalabe so embera. Iwa sa chunga na talabe non tambula baka alo sebebe. Kali wakilai wa mawe na vei tigri non tambula kedenga kau na tarango ko sa talabe ena via bagan dinan tanga ko vei ko ni sat kan dinanga na chigo na serau ni kalo ena vela veti ngana kalo eno na ngau na salo ko. Sindo vela veti va Italia na kalo. Hallelujah. Ela veti rangana tamata nui tagir. Ina tamata nuita kang anak kalo ko na tamata ngai baka tarame chugo bole nona iserau baka dora na lomana au kai chugo vango nona boso chisu virtona tisipeli nindo sabe muriau ndonge idava kakua ni muriana lomamundo ngona lenga o baka teo tak chugo na boso babala ngi ke bachungo. We think we're in the kingdom of God, but we still have a democratic mindset. And baka sama baka democracy, chiko na mundo na kabato kay na human rights. Because a democracy is a government of the people, for the people, by the people. So who governs? The people. Where is God there? Sinikayang go mekaku mensando tayo on the system of God. Siya nga, let democracy run on its own course. Ninda po sa nabakasama ni mata nito ni Kalaw, siya nga ninduan na numundondon, sininduan numundondon, ninduan nga nandodono, ito nga nandodono nga ni kwa.
Na kalonga chuka no nondono se bebe. Vakasama ni kingdom mesinin dono mo human right. Kona human right kede ako pangko anggo serangan na loma mo mur loma mo ko be muria taba. Ana senga ni rauni muria na loma na ambita levi tu yani na kake do nanu mangore nanu gundondo ngai bakatarai ke. Nanunggu sabsaba nga baka taray ke kasi ni pinakata ng bula sabsaba ano nung mundo malintuk tu kali ingeli nakapatali tau tumba ilomango na kenambula nga na sabsaba nandina ke nandondo ni sabe durmay ke kasi ni pinakata ng bula nandina nandono ke na sabsaba ngay pangkarata labon ole mbulukin Kona puno ebe laro ikina ng bula ni tamate sa mailo tumbatandam da sa mailo tundage be muri lomanda o chiso ka kwa sabi muriao Kako ni muria na lomana, dolangan ko vele tay muria na ona kilaba kada na loma ni kalau, then loma ni kalau na will of God. The will of God is the word of God, and the word of God is nurtured in the presence of God. Ano ni serao? Kana puno binakata na kalau mende tiko boling akina. Araw ta me kayo te vita na sa meroso buka vitu ba handunga na kakausangan reba be choba, ang goringa kausa senga da tiko me tiko na balay choba. Ano ba singa keda nga nung umbulan mo baka reda na langi-langi coba. Kapag taro-taro tiyo na laman yun na bali tambo. Nangangan rin ite vitaya turangan marama. Tiyo nga na bali coba. Seraw ni kalau kana puno kadibikan da tiyo na kalau mendalay bula tao mundo kinan bata turangan marama. Nawa chimay ng bulang go. And then nataba na seraw ni kalau sa baby. Ilo malang Dona seren dan ulang itu. Let's make a little heaven down here. Arot me babu lidir tau nati se pelo chisun to sama semundo ke bang suba kaongo me ado mai na nomuni lewa me ado mai nomuni matan itu me dakan na lo mamuni ebe me baka sa dakati go mai ke mambale lo malangi me ado mai buru Na bunua ke de ombula kina na bunua daka kina na bunua buli kina me baka mawe kia na mata ni tuni kelo me baka mawe kia o lo malangi kena bala baka lo malangi ni kwanda sa sanga ni kela de tamata loto de sanga loto era baka pura na tamata baka pura sa so na sa baka pura talanga na tamata loto. Why? We just want to fit in. Sasangan ikilay o de luto kandino o de bulan nararamo o de bulan muto. Sangkay kata remo tu na nonda dina. And doon may wanga tunga may wanga bangando sangkay on off tunga na dina in out kera. Ronga na boss sangkay kaumo siya si buwan na kulo. Erna kilaba dabar na matentutan ni taleso. Ni ke mami sa nomoni tamata ke bagai sang ni lako bat ke mami na nomoni sa ia kadaba na kai na kilai kina ke ni ke muni salomoni au ke nomoni tamata sengali ni kanga ongo ni ke muni sa lako ke mami ana ngai kilaki na be mata tamata kedanga ni kandina na kalau ke mami ngaraba mbate sangani live ke mami na mami kalau salabata ke mami na be banua kedanga Ana inaki na nona kereo Moses me salawata ke kira ne sa raudi kolo. Mera ni kilaki na be mata tamata kedanga ni kolo e chuba ta kira. Era raida, era bagan dinan taka na be mata tamata ni raida. Saraba talango ir nan duruo en singa ke nan durum bukawanga en bogi. Baka sama tamanda. Kenda nang unong gonda sa sing ni raida ne baka takil kila. They saw it with their naked eyes. Era raida na loka ni matandra. Sa singa na wai lako mai na wai ena batu kakana na mana lutu mai lo malangi turangan marama baka takile ko ya nakalo beira ni tigo batakeira ira sambulia nga nakalo matakau mera doba kangrava. My question to us today, what else did God have to do to convince Israel that he was with them? Adabatalia sabo me dakaba na kalobeira me bagan dinen taga kina ni atigo batakira ni sanon rakalo
Weekend na tigo ike na kami ni singan dindai. Na dapat talang biaka sabo me kana kalo weekend. Me bakan dinan tagi ko ike na weekend ni tigo batagi. Dapat talang sabo me bakan dor na kalo. Andam betongori vengu toka sebebe. Vengu betu na oxygen supply baka rauta kana kalo 24/7. Sawo cingano mi vengu sa mate. Allah ko ni tau tumbai au bakela tu na dile ni mate ni singa na liuni dangi. Ayo baka rauta kana kalo. Sekali ni kane bolo trambo ni coba buru-buru kena kake dengai. Ke nono buru-buru kake dengai sine ki na beba nuai rasati ki na dabe no mu dabe nongo. Nothing. My question to us, what else does God have to do to convince you that He's with us? Me bakan dinan tagko tala baka tabo na kalowikyan dani say alon din na tiyungoka. Hindi nandun tanim baka nakara saraba na Israeli non radel ni ngauna ni raray da sarangan ni baka takila ni duruo na singa ng durumbo kawanga ng bongi na mana luto may loma langi na waya lako nga may nafatu na bunuan rawi singa yan na taka manan din na taka mo na kalo. It's a fact of history. Inda sambulan nandun na ngauna ni baka romay baka tabar na bunungo. En andina kina na wasa ni apa ko kina profita ruatin ka ba. En ang bulan na tamata ya london dono en adaba. En abambot. Ana sangan ng bulan na raida kina ba kila ana bang atakan on the 5 senses. Sa nang bulan na tamata na bakang bauta. Natagibeyan na ka na bile kimay na burbura rakai chuko na buku. Ni bulango chulai ke na kusita ena totolo bagalelai na thawiri se na spin ni buru-buru ni bau raida juga kadio ni chulai karusa bulga ruwa ni chulai kalima ni okusita era kai chuko na buku ngona tikini singa na bakai totolo bagalelai na spin ni buru-buru kana bakela talongo buru-buru so na physical manifestation ni kai ado tiungo na reda na flooding ado chuko mai Texas kwa ado mai China e so na kai sa tara chuko nonda buru-buru sa sign of the time vaikenda. Turangan marama kendongan na panuan na maroi kinan dan rongan na iseraw na kalo. Bata no iseraw na kalo ano panuan tigo kina na kaukawan ni kalo na be bagarautagi ni kalo na be maroi ni kalo na be sotabi ni kalo. Na karera ba na tamate lotu tigo ngai tumba bale tigo na ngaunango. Lago tu sarang may tumba takos na kalo. I'm warning us this morning. Kakuan inda baka tartaras inda taura baka mamanda nangauna ni kalau vekenda ena bakata kana singay noa. Ayo ito ngauna. Kambimbikin on the couch kenda lisungan ni serao. Namun na chicken na bimaro ni kalo. Wada. Namun sambimbi. Sa taraw tao chinawanga. Sanggai bosan na kalo. No, anim bernin daw duro baka matabu bale. Lewalungan na tamata. Gay baka duro mira na. Be matanggal manu-manu kita nga. Ando na kaya lewan, ando na ka. Bosan bimbi. Bimbi lagi bona kalo. Membula na manu-manu. Me baka rusa na kau tamata. Ataba sini kaki na bango na kalong we ker mendo na turangan do na marama ni rewa merobondo. Do na turangan do na marama ni kamba. Do na turangan do na marama may natuidake, do na turangan do na marama may telebon, do na turangan do na marama may maduata. We ka bango na kalong sing oke mundo nga. Pinakataga may rambulan naman man. Wasam bimbi. Kunita orang mamanda. Tandola tu sadur na manur sa paray na tamata. Nangauna ya sambon mersambon sing ira ye.
Saduru na manumano, mera sambau singa so, isa no, au kere-kere, usabi butu, naron uzuru talanga. Sanga sarangan ni resinger, sarangay bakalilay no nga bakalebu. Haduru ati, saduru ati, orto na lebu bal neno, asaka na kulo, sabi na kanto duro, sana songotan na katumba. Bang. Isa songotan na kalong na katumba, sa katalingay ito na tamata rin dalawa. Arambau bulan na manumano. Abang kia butake na boni kau tamata, ena buku ni talain renre, kena lomangga. Kadi bikin ta cikgu nak keluar nona iserau. Wakata kele kau bikin ta, wakata kele bikin ta. Mentarau ni kila turang merama, angau nanti sambulan dunia. Kaku ni tahu orang maman. Igo siang ni kila, kau entah betul kaya sang mendalau kalau kau sini keriti kau nama minggu. Siang ni piparai is just a fact of life. Kantin. Sebab apa tak itu nembula, apa kata kila tu nak kalau na nolom, nanti sekian ngau na. Menda bibu tu ni kina menda lesuwa. Dasangkarabi kalau satu tokaya, esang ni rauta ya. Na iserau ngani kalau na bono entana maro ika tango maikina. Na ngone kambi ti tamana chigo boli ngai lo mani bale sebebi. Ngai ding mela ko itau tumbu. Da kila na bono sara le ida pakina. Ena mbai ni buaka. A chigo boli ngai lo mani bale ko anga si bua. E ana roka ni tamata lutu. Le bunangon do bono ta kin ngone ambi ti tamana sa prodigal son do bono tenga ko ngone ko kalele birau do tu ngone kaya li sa ngaro ya li roruo. Ayah lirere bagi kau cukup beli lom. Petani cukup beli lom ni balik ayah litung. Sini kilato kau ni saya li. Sabi butu ni mai kau ayah li lah kau tahu tumba. Rangga ni talno ya ni talno ambale tira. Talno cukup cisu ento na ciu ber na ciu na bubaleng kau ciu. Itu na coba kau kau nangon yang bisa mana kau ciu ya atau serangan nambani. Nambani buah kaki nambal besar kaya anak nambon luar ciu nak kai maten tutan. Imbatal kau ngai susu buah kaki ciu nak kai maten tutan. Sangat ni orang ciu. Enon rabaka sama na ciu ni rongo de anto nangone kacimpati saranga. Sare da. Nei val da na kau ciu na puno sing namba ka moya dokina. Sana beli bakata langa na buaka mo kania na kenra yo baka bini na kan lo mangani bani buaka ngai tapa ta kamoka. Au na ia le suve tamangu asa ia le suve mana matana ta kana baka tulewa baka dora le suve tamana turusare lo mani bale ko ciu lo ma sa ciu be. Gai mata yo cisu ni seraka ni talan no ya is a master story telang gai kau cikoy bagat tiki itaun tako lo mani were. Sali semua ko sarongoda na marau sarongoda na kaket sala ko taro sarode na tamo na kini marau gai bangko ento na begarawi. Sali sumai na tedimu ko ala ko sabang mateo tamamu na. Lu beni pulu makau sawur ba silumi ko na isulubo na mamen lengana baba na bana. Marau ko eseng. Nako sara mo tamana, may sangay ko ay makauci ko ay laman ni bale. Ngay bangko talo ko ay tamana, doon na kanang balabo ni nonggong garabi ke muni. Doon na kanang balabo ni nonggong wanga ni nonggong dinabay ke muni, ana po sa ni tamatalotu. Sa nga mandangan ni Nimbo Solivia, wendo na lubi ni me, ngay ba talang ko tamana, lubi ko na lenggang ko na ni sa sibia tali numuloto, so ni kilala kay nomo. Na meke dengan tunggu eno mu iko sini kelan daru sa awasyo tinanom ro bota sa kau to kwano ne bota le bagoti iko sini ton mo kerebe ona me na lenga ya nindo e chiko lo mani ba lenga sini chiko na serau yo kaya chiko lo mani ba le sanga ni chiko na serau iko sanga ni kila chiko na kaya no mu sa ba ro ta o chito na kalo. Oke sinton to me kerena me bina katangan to na me baka mate akania na me na langa chiko ngone ani chiko boli lo mani bale na no mani salo to ngai senga ni tu na no sai rau sare da sa tu e tau tumba tu ngai tau tumba ko me yalana koso iki au chisu na talanoa yang gonga na message o ko ya tu mai tumba be butu ni sa chiko be yo ko ya chiko loma
Adaba na buna bangalalata ikina kwa chigo iloma anakito chisu mbata ka chigo bole iloma ni bale ka senga ni basi ka iloma ni bale kwa ngoni. Ngarau na sa sivia na loto ele na iserau. Hey, hallelujah. Santa Bagandon ikanda na loto ndende, who cares? Kay tongo ate kebuta ka may nalako de vikila. Dasami ba Bagandon ikanda kina. My question to you, Vitaliangan ndende no mula ko mayo chiko na iserau sa waray. Sanganin renre po nakalaw may pangalalata kay so chugay lo may merla ko itumba may radurro mayor na chugay tumba. Sa torrawa sa sivia na lotu elelay na tamate chigo na daba and I serau mata na serau ngao na bakan din taga kinaloloma ni kalaw daba ngay kayo ko yabi tamana ni sa lesumay na lube muongo when this son of yours when this brother of mine ana bosa ni lotu sini bosa ni tamate juga na iserau. That's a religious spirit at work. Mentanang garau na ni sa juga lo mani lotu kakuasa rin da bia bakil kilanga ibakan din baletanan den deni no mulotu. Sembala tambaka ni undara na kena kote dripi suta vuna umaikeo de kilaya na tamata chikon dono na serrau ni kalo na kilana kain dono me baka dora. Hallelujah. Open-ended to na talanoya. Why? Because Jesus wants you to draw your own conclusion. Totoko ko ano na mamatay ni talano bangalalata ko o ko ang gase sindondo na membito to mabate tuer na tamata ka merlita ka no ere ngay nan mana makotiso sa bangalalata ko manda bate ke chigo bolilo man sa ngani duro lo mani bale ko chigo may tumbo awada kila na kay rarawat ka ba libo ko ni mo ko na lube ni pul makaw na neve na lube ni pul makaw nanonay bota-bota sa awasyo tinanonroy bota-bota sangalia da kaba ena kinabakasan veretsyo ni ngasyo ko ruone katulu nonandone katulu ni ko ngone sale bakalusia ke nanandone katulu ngay may sawara indo na kay bobo lala sarangano na tanga ka ke ngay kata man ndo baka mate na lubeni pulmakaw nanonay bota-bota ko ngasi ana lenga ni lotu ni tasemata inda sagani kila chumandanga na kay chukubekenda kene kerua di pakangata kina kay chubikan na baletira na murmay oira na ka tuitu maberdurmay to may ora taletu kenda to na chugelo. Kuna beko to sa misi. Haleluya. Gay taba ni talno ya marau ko e bibutu nindina menanone valvalda. Yo ko e chugo boli loma. Satu borle tau tumba menatangi kadaba. Wa sengurung-gurung batikina. Anong gumaso na singalebu ni ko. Amay taba ng dalesyon ni ko. Atau tokan yang tersamai lut turan meram ndak kau tikan dengan isara ndak tu tak bat ada weekend on the bunawan single bendindai ono itakan ni sating ngoma non dai tuk sating ngoma non mi bota ana single bendindai ana ina kina kalau weekend da mi kunde rusa Darawata keveo kenda na mbula tomo. Ana inakiti tombo ni keluturan mo. Eda na rusang go, senga ni rusang awer na chugay tumbo. Senga ni rusang awer na chugay tumbo, senga ni kilana kelu. Na rusar niya talang ilomo. The judgment will begin in the house of the Lord. Why?
Kentang gue libu takin tuntu na posa ni kalau entar rongo tamai berna cukitu. So God will judge us according to the level of the word we've heard. And I want to get time to whom much is given, much is required. We can desa libu na kain entar rongo da, entar pakai nikina, entar pakai rangita kina, libu talang na kain, nama kana kalu we can entar pakai dor. God is a fair God, dispenser of fairness. He will judge us justly. His judgment is fair. Andona kabakal loma ni sandende no nondalutu. Nagedalata. Namatan itu ni kalau. Matan itu ni kalau. Nakena idurudurungan na bibutu. Kwa kaki no chisu, kayo choni do bipeptes. Sabole kana matan do bibutu ni, sabole kana daba. Matan itu ni kalau. Langa chico na ser ni sokolungo. O chico ike na singa lebu enda indai. E au mai buana kalau. Bisuki mbeka na bola. Bola tu na ivala bala da. Butum rua tu mbeka na bola. Vai durumaki, vai la roi tu na bola. Asing rani vai la roi tu na bola. Tatakaba na ivala bala da anda mengarabi kalau. Kalau enggak nangarabe sabsaba turang namrama kadibikan dagi nambula sabsaba kadibikan dagi nanoni serau na tigo sabsaba ana rawangani olla ko ikiani sakandina nambula ni bibutuni alla ko mai buana kalau wakila bakan dinen takan bisugi nambula na ibala bala yawa mai bua ngandre pa mo boleka ena boleka ko do torro mai bua na torro ya nyoko e bikenda yawa mai buana kalau suretiko lamai masule no mumbula wana turangan na single wendendai baka turangan tai ko en mumbula ko tamai na no mi dolo kedenga sureti kenda tu ko endo la mai biau kem do wando nga sawoda dolata na dolo mi biau no baka dengu kem na baka dengu ai chunga wana klo ni en ta ko tamai bua baka lisi kenda tale na ka waka bi kenda ni tiga buni bunong kau wakebe tu wana klo e na kau keve tu wana kalau na kau nono bosa e na senra ni visau taka na nomumbula kia o senga ni baka tarau iku e na ngai dhaka banga na kalau na dhaka ni visau kina nomumbula ni o sa baka iyo o iko alanga na serongo bita na bunong kore thapu ikala o mai bua e na singa lewen tintai
Bula rerba kindondo na lo manilotu. Na bakandono ikenda bakata ikenda. Self-righteousness. Anambula tarai koya angasi. Ana luke chinigalima. He had so much pride in his record of moral righteousness. Eu sangarabi kemuni chingo bata ke kemuni ni sang mandangani selebiau. Ana bakandono ikoya. Bakata iko. Sa chuga lomani vale. Sa alo tu chugo. Ya bakandono ikoya tu na lomani lotu. Kaya nganrepa na kalo na alo rara musmus na sangani data na kalo. Alo mbimbi bora kaboro. Ana alo reta na kalo na singan dinda. Alanga tala bakando na ital ni serong. Bisureti chigo na kalo be kanda. Ako ni bakando ni ko bakatay. Aran indinde na luto. Yanda sa talata chunga na iseraw. Au kayo. Au kaya iyo. Dabuta tale na kawa kaya may na itiga buni bunao. Kalau itu wana kau wakil. Me bagay ato kaya na nambula indo na tamata. Ena siya rawa ni bagay ato rendo na kaya na nambula. Kaya siya ni bagay ato na bagay tulaway ko. Na ki ni visaw. Okay na. Bagay tulawa. Decision. Matay bakan dinan takan yung tamatay balbalda. Because if you don't admit you a sinner, then you see no need for God. You don't need God because you're not a sinner. Wala tang bakan dinan takan ni say balbalda na tamat kita. Siya niya to baraw na kaya baro takan. Bakan dinan takan. Kene karo mo kay bakat tulawa takan na bibuto. Indo na bakat tulawa iko ngaron na. Ayaw sinra ni bibuto ni na bukum. Iko sana ni bebutu ni nabuko na endo tal. O iko nga mo takaw na bebutu ni meron ni biso tagi ko nako. Iko mo ngan rebo ng bulo biso. Kaya nakatulo ba kami ni pinakatanak ko. Sa pakatambor niyo tinay soro ni nomi balbalda. Ana sen kay pakatambor talibon. Sauti. Handa bi ochi na kenan ra. Kena kabaan. Dela ni bakang bauta na maso niyo sa bebutu. Pakaturang atagi chisu ngena nombula. Nomu turang nombula. Bilu tagi ko kembal sa sang na murmur lamam. Pasang na murmur lamam. Kaya bakay pakatulawan niya lumia. Paka murmur yaw nang gani masunggo na single banda. Kaya kaya ni baba ko son tatabuta bata. Bukir na kandara tawi kaloma na single banda tayo. Tabuta sarmay ta kaya no bakang bauta na single banda ko. Turanga chisu. Au bakan dinan dinataka. Nito matay balbalada. Au visuki. Au yawa. Au nganrepa meu sereki. Meu bole akabe ke mani. Au sabakat tulawatak.
E vivu tunitaka. Nanongo ivala dha kedanga. Sabuki baka nanda kuya. Sala ko may bikimni. Pinakabalebu. Nanomanin ra atire na kau. May pakambokodi. Inongo ivala dha. Sandalaba na katumba niya longo. Au sa sureti kemni. Cisu Karisto. Manisama inongo turanga. Kanongo ibangambula. Au sa bakan dinata. Enobunia longo. Kau sa bakat tusa. Enang usungu ni sa luwe ni kalau ko Cisu Karisto sa nonggo turanga kanonggo ibang bola. Amen. Abatan lang ang masubatan matakan ko. Pinakabali busara turanga non rambola na kay mami. Era davi kalau en abang bautan era sarongoda no mani vosa era baga yukena. Kemunio ni rokoba na baga tulawa era baga dora. Ner santo laban elonra sa vivu tuni takan on revolver da manisa baka turanga atake nga non rombulan singan dai ninge bebu ke turanga ena kabo wer sa mai baka dinan dinatakan ninge baka doranga na visa wo ke munindondonga ni rene baka dora ena solo saranga ni elonra na vi baka sabsaba atake na visriki na vi baka bulai turanga na singan dai ke mamsa baka bani binakatai ke muniki na baka tambor non rombulan non relolobo batake ke muni Pinakabali buturanga mera marro iga tango makia non rei lago di bakam bauta mera kilani ko ni sambula na kalau en singan dindai kemudian na kalau ni saya do meni tamanra er saya do mera lube muni willi na buba le bakalo kena no muni mata itu sab sabagim sabaka tambori rabe kemudian na baka binak baka roko taki baka tere na da muni masuk juga na baka binak na da muni Cisu na ibamula amen kira ni ngole lang abang ko ni cigini sanongo buriangan na bunongo cunganggo ran to ni pingkarabi ran ngan re mernabi buka ngan na we baka salat tay wike muni ni ngolengan bango sanongo we rana cugai sanongo do manda da tuda ke manda do manda non da sera ni baka be binaka berna indang oleani ana singale buni kuwa mai baka de anayadana sena nakaloera Haleluya. Klan sama ita pa tako bikyan tana po sini kalon da may rongo tani sigini kuha. Nakira wala nga berto na asas berto ko tamang nga mando na isulu. Da tete manda emeni. Sa makarongo nila ibalay na emeni ya. Da tete manda Da tete te manda do na sorni ko na po sini kalon da may rongo ta. Na serea na la ko tale. Iyo ko ya anda boy tete romanda o singa sangay. Dapat ko bikyan tana songo de lako. Mai baka de
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.